Mordióme la gafura. Pa esi mal tien llinda mano'l cura. Lluego de qu'él fueres esperxada, al punto quedaréis desagafada. Diz que fai gran fruto pel conceyu, aunque quizá daríavos mal de güeyu. ¡Ai! ¿Requirióvos el cuerpu home? Más que al diablo. ¿A que vos arrimaron algún clavo? ¡Ai, ensalmador! Yo pienso que toi encinta del capellán. Saquélo pela pinta. Si ello'l vino se bebe hasta que sobre, el cuerpu del diablo entre que non obre. ¡Ai! ¡Ai! Válgate, Barrabás, por capellanes, qué dañibles sois peles quintanes, que no ha quedar bisiestro ni mes muerto que no habéis poner algún insierto. Pero callai, que toos estos males non han de durar nueve meses, non cabales. Así lo dicen Galieno y otros fartos, en el llibru de partos y pezpartos. ¿Y qué más me decís? Acaba lluego, que tengo que facer, yo vos lo ruego. Pues mirai, ensalmador, allí hai na mio quintana una figar mui guapa y mui temprana. Y habiendo otres allí más que la mía, nun se quita nin de nueche ni de día un estornín, el cual ye tan porfiado que no hai figu que nun tea espicotado. Eso en verdá no me plaz más cosa. Será la vuestra fruta más sabrosa. Aunque d'eso yo barrunto, que señales son de aire de difunto. Ai. Que como vuestra madre está ya muerta, quizá vendrá a pedivos una fierta. El sabanón con que la enterrasteis, ¿a que era de caña? ¡Acertasteis! Con que todo eso pasa. ¿No queréis que ande cabo casa? ¡Ai, no! Vení p'acá. Cuando canta, ¿pa ónde mira? Pues unes veces pa min, otres se xira, otres... Caído'l rabo. Tenéis punto. No vos dixe que yera aire de difunto. Porque el bon estornín, pa ser fino, ha ser tieso de rabo como un pino. Y esi estornín fatal que tanto grita, ye l'alma de vuestra madre Margarita, que no tendrá descanso ni folgura en purgatorio ni en la sepultura, hasta que el sábano con que esté enterrada se pudrezca todo, sin que quede nada. Bueno, pa que no vos cause tanta llercia, tomaréis nueve tálamos de berza, tres granos de cebada y tres de trigo. Y d'esa figar el meyor figo. Un poco d'estola, de llechuga montés, la fueya sola. Un poco de la caya de criatura. Dos fueyes del bribariu d'esi cura. Un remendín o dos de la sotana. Dos estilles del xugo la campana. Habéis buscar tamién la coralina, la tripa de chicharro o de sardina. Un todoso, los pelos d'un raposo. De la masera, les arrayadures. Tierra de tres o cuatro sepultures. ¡Ai! Echaréislo a cocer en un puchero, con so lleche, agua y suero. Dos pucheres de sidre, y tenéis tino. Otres dos de vinagre y otres dos de vino. Pondréslo a ferver que mingüe en palmo, diciendo al estornín aquesti ensalmo. Y el primer viernes, cuando el gallo canta, encucaivos mui bien en una manta. Xuntaréis ambes rodíes, esfregaréis bien ambes veríes. ¡Ai! Envolvevos mui bien en una saya, y cuento que ninguna pluma se vaya. Y diréis: "Estornín, estornella, el de la barba bermeya, que esa figar te pusiste a gritar. Si yes defunto en figura d'estornín, sácote l'estantín, berlín, guarín, pimpín. Figos comiste, gran pecado fixiste, vomitalos de plan, tintán, amenucio, Satán, pez, gafienta, unxúrote con granos de pimienta, seculoria, con la pala y la cisoria, tufín, tufal, llima medestival, con el chazo, con el mazo, con la faza, con la sartén y la mula de Belén. Amén. Xesús de Nazaret. Al decir esto, faete cuatro cruces, y encendiendo dos lluces, la to figar esperxarás primero con todo'l cocimiento del puchero. Aullidos oirás, verás nublaos, un sudor fríu moyará to frente. Daqué esi estornín impertinente no volverá a comer figos. Dexaránte en paz los enemigos. Todo aqueso faré. Y si dexo lluego y vien de tar encinta, yo te xuro por mio mano pagate a tou contento y bien temprano. Pues sí, con Dios, que yo vos aseguro que bien cedo saldrés d'aquesti apuro. Ai, folgárame yo quedar preñado, porque vos no tuvieres tanto enfado. Que tan perdido estoi por esos güeyos, que uno a uno se me van estos pelleyos. Y ahora, polo presente, me acomodo pa que m'abraces con barriga y todo. Ai, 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 madre. Ai. Ei, vei aquí, señor alcalde, o acontecen los fechos. Pa que esto pase delantre de la xusticia. ¡Vergüenza! Obraba'l mi trabayu. No hai malicia. D'aquesta suerte paguen les muyeres. Dios lu llibre a usté de menesteres. Aquel que ta famiento, esto ye mui llano, tien que comer lo qu'afaye más a mano. Antes de que aquesti mal más apure, veamos a aquesti home cómo cura. La gracia con que curo es gratis dada. Antes me parez que ye comunicada. Andái, que sois un vaciador, un perdulario, que aunque forais doctor o boticario, no mataríais a tanta xente. Señor, yo siempre curé llécitamente. Oh, no lo crea, señor alcalde, que ye un embustero. Poco ha vos falabais más melguero. Quixo curame a mí, siempre te... A vos no es fácil. Vamos, ni cuanto esté en ello. Bueno, aquí de fin, que el melu sea el médicu tramposu de l'aldea, que curar quiso de bazu y almorranes Alfonso Friera y Antón de les Quintanes.